Chấp ꞌnăm nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 ꞌmá tẳng téng ꞌnén văn hóa ngăn ꞌláng ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn nẳng Việt Nam, ꞌcặt ꞌkiến cắp ꞌmá pé ꞌquá ỉn, tẳng téng bản ꞌnắm máư. Phòng Văn hóa Thông tin huyện Mường La ꞌcọ tủm ꞌpúa ꞌchiến páo, ꞌnéo ꞌchứa dân ꞌmướng, péng khay ꞌpứng ꞌchạ văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy ꞌsướng, ỉn ꞌmuôn khắp ꞌsé, téng tắm lau ꞌpứng pang hội ꞌchiến ꞌláng, ꞌchiến páo dân ꞌmướng, nung ꞌsịn sửa ꞌnớ nung khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện. Ủy ban dân ꞌmướng huyện Mường La ꞌsúm khỏi ꞌcọ pun ók đề án ꞌmá pé ꞌquá ỉn, ꞌcặt ꞌkiến cắp hiêm ꞌchự ꞌpứng ꞌnén văn hóa ngăn ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn, nhẳn ꞌseng ꞌnị lỏ ăn ꞌpơng quan trọng vảy púc ꞌchuốn ꞌviạk ꞌmá pé khong huyện. ꞌHọt khay, huyện ꞌcọ tẳng téng đảy song phông ꞌquá ỉn, lỏ nong ꞌlưng ꞌnặm ꞌtẹ, kéng phông ꞌquá ỉn bản khuống Ngọc Chiến. Huyện ủy, Ủy ban dân ꞌmướng huyện ꞌcọ ꞌmí ꞌpứng chương trình ꞌchoi ꞌdứa dân ꞌmướng, kéng cáo ảng ꞌpứng tang chương ꞌquá ỉn, ꞌcặt ꞌkiến cắp hiêm ꞌchự ꞌpứng ꞌnén văn hóa ngăn ꞌláng, vảy ꞌnéo ꞌchứa khék cuông kéng ꞌnọk ꞌmướng ꞌmá bớng ꞌlé ꞌchốm chiêu ꞌpứng bón ꞌquá ỉn nẳng huyện Mường La. Xã ꞌMướng Chài khay ꞌmí hốc bản. Cuông ꞌnặn ꞌmí cai 90% ꞌpi ꞌnọng ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy pom kin dú. Hàng pi, xã ꞌcọ au văn hóa xã ꞌlung pun nả ꞌviạk ꞌchiến páo ꞌnéo ꞌchứa dân ꞌmướng, tẳng téng ꞌpứng đuổi khắp ꞌsé nẳng bản, khay ꞌpứng ꞌchu tỏ ꞌpôm ỉn ꞌmuôn khong ꞌpứng bản cuông ꞌmự hội ꞌcặt san ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn, đăng ký ꞌchốm họp hội thi, hội diễn khắp ꞌsé nẳng cuông huyện, tỉnh, pộp dan ꞌpứng ꞌmự lễ nháư. ꞌSúm khỏi ꞌcọ pông chaư ꞌhọt ꞌpứng bái khắp bái ꞌsé, uôn ꞌchị ꞌpứng đôi tập tư ꞌpứng bái khắp bái ꞌsé ngăn ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn. Cuông dan pay nả, Ủy ban dân ꞌmướng xã ꞌchí sứp tam uôn ꞌpá ꞌpứng bản ꞌchư hiêm kéng péng khay ꞌpứng ꞌnén văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn, pom ꞌnặn lỏ bók ꞌlu son lan. Khét ꞌnị, bản ꞌmướng ꞌnhắng ꞌmự ꞌnhắng ꞌmá pé đắc văn, mú ꞌlan păn hóm, ꞌcọ báu ꞌnhắng ꞌnắt sương cắp ꞌpứng ꞌnén văn hóa ngăn ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. ꞌSướng ꞌnặn, ꞌpứng ꞌnén văn hóa ngăn ꞌláng té ꞌmự ꞌláng păng chảu ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmự ꞌnhắng mút đuổi sia. Í ꞌLoi Thị Nghiêm, đội trưởng đội khắp ꞌsé bản Khẩu Ban, lỏ tô ꞌlụk ꞌTáy, í hên mú ꞌlan păn hóm păng khay báu ꞌhụ chẻng lai ꞌmá ꞌpứng ꞌnén văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn chảu, báu ꞌhụ chẻng ý nghĩa khong ꞌpứng ꞌnén văn hóa cuông đuối kin dú hàng ꞌmự. Ăn í ꞌcọ ꞌnéo ꞌchứa ới ꞌnọng cuông đuổi khắp ꞌsé ꞌlớng ꞌchốm họp tập tư, hiêm ꞌchự, kéng péng khay ꞌpứng ꞌnén chăn văn hóa hảư mú ꞌlan păn hóm ꞌhụ chẻng ꞌmá cốc co khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. Chị em chúng tôi cũng là Cuông ꞌchớ tập tư, ꞌsúm khỏi ꞌcọ pông chaư ꞌchốm họp, pom căn ꞌhôm ꞌquám sáư ꞌpứng bái khắp bái ꞌsé hảư chóp sôm cắp ꞌnén văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy. Mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc Thái á. Vảy péng khay ꞌpứng ꞌnén văn hóa ngăn ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy, thành phố Sơn La ꞌcọ pun ók lai ꞌlung pun uôn ꞌpá ꞌviạk hiêm ꞌchự, péng khay ꞌpứng ꞌnén chăn văn hóa, lưn ꞌsứa lỏ nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ 2020 ꞌhọt 2025, kéng đề án số 9, ꞌmự 28 pi 2020, nhẳn ꞌseng nả ꞌviạk hiêm ꞌchự, péng khay ꞌpứng ꞌnén văn hóa ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn phông đin pú Tây Bắc. Pom ꞌnặn, uôn ꞌpá ꞌpứng xã, phường, tẳng téng ꞌpứng câu lạc bộ văn hóa ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy, ꞌchự mẳn ꞌviạk ꞌdệt khong ꞌpứng đuổi khắp ꞌsé, ꞌcặt ꞌkiến cắp ꞌchướng ép, tẳng téng đuổi khắp ꞌsé, tạ khu ngày đi học sinh đảy khắp ꞌsé pộp ꞌmự lễ, ꞌmự chiêng. ꞌNọ ꞌnặn ók, ꞌcặt ꞌkiến ꞌpứng ꞌnén văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn, cuông ꞌpứng ꞌchu ép ꞌnọ ꞌchớ, vảy ꞌpứng ꞌnọng ꞌhụ chẻng ꞌpứng ꞌnén văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. Cuông ꞌpứng ꞌmự lễ ꞌmự chiêng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy, ꞌpứng xã phường ꞌcọ nhỏm ꞌnhó ꞌlan nóm, ꞌchốm họp khắp ꞌsé ꞌpứng bái khắp sưng ꞌnhọng bản ꞌmướng ꞌhướn quê. Cai ꞌnặn, lai ꞌnọng ꞌcọ ꞌhụ chẻng ꞌsứa ꞌnén văn hóa khăn chăn khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. Tạ ăn ꞌpơng quan trọng, vảy hảư ꞌpứng ꞌnọng hiêm ꞌchự, kéng péng khay ꞌpứng ꞌnén văn hóa ngăn ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn. Cùng với cái việc triển khai các ꞌNọ ꞌpứng nả ꞌviạk ꞌnặn, ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌnhắng pông chaư ꞌhọt ꞌviạk tập tư hảư cán bộ ꞌdệt nả ꞌviạk văn hóa, té ꞌnặn péng khay ꞌhọt ꞌpứng cán bộ nẳng cơ sở, chấp ꞌnăm téng tắm lau ꞌpứng bái khắp pôn dọn khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy ꞌsướng sống ꞌchu sống sao, khun lú ꞌnáng ua, vảy hảư mú ꞌlan păn hóm ꞌhụ chẻng ꞌsứa. ꞌNọ ꞌnặn ók, ꞌcọ ꞌmí ꞌpứng chương trình khắc khọ khong ꞌpứng đuổi khắp ꞌsé, cắp cai 280 đuổi, kéng báu son hốc bái ꞌsé ꞌvóng ngăn ꞌláng, bái ꞌsé ꞌcặt san. ꞌSứa máư, ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌlớng nhẳn ꞌseng văn hóa lỏ ăn ꞌpơng quan trọng, vảy púc ꞌchuốn ꞌviạk ꞌmá pé ꞌdệt ꞌdượn, téng lai bản ꞌmướng nẳng địa phương. Hiêm ꞌchự ꞌpứng ꞌnén văn hóa khăn chăn khong ꞌchựa ꞌcốn, chính lỏ ăn ꞌpơng vảy púc ꞌchuốn ꞌviạk ꞌmá pé ꞌdệt ꞌdượn, téng lai bản ꞌmướng. Đối cắp tỉnh Sơn La, hiêm ꞌchự, kéng péng khay ꞌpứng ꞌnét văn hóa ꞌngươn ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn, báu suốn to, ꞌhôm ꞌphớn téng ꞌtăm hỏng kin ꞌluống dú hăng ꞌmự ꞌlạ, ꞌnhắng ꞌhôm ꞌphớn púc ꞌchuốn ꞌviạk mả pay ꞌdệt ꞌdượn, téng ꞌlạ bản ꞌmướng khong địa phương.